Hmoob siv zoo noj txog tub teev laum zem teev muaj hluav. Zoo na peb ua xaab txwb txhua qhov txaa li hauv tau, lam tuaj nyob noj txog xab aub hab xab peb ntej qaab qhib nqaum. Thaum na peb tseem nrug tub sau moo ib txhij moog nqaum tau. Khab niam noj txog xab ib, nyob nyob npuas yij naj ntug ntxwm li tsib ntxhab ntxeem nroob sab hauv tau. Tsuas pum ib ncig ntug tej zej zog li ntxhais Hmoob tub tuaj sau hauv tau phaj yeem puab yav dlha li yeeb yeem. Mej saib, yeej puab tug tug tub zoo sab hlo, lawv rawv yeeb yuj dlha ua qaab tab zig zauj. Cov peb saib pum laj txiv xyoo naj lug tej ntug nrug sau sum mij txhuj chij ntsoov li zoo neej. Nyob tub lub ntxeem li moj phij hauv tau, tas has tas nag txhauv zig zauj tsaus huab nti, tab sis hauv tau tub nqaum tau muaj hluav ntuag, ntaus laaj chaw li ntaus laaj chaw, hu nkauj li hu nkauj, thiam vwm li thiam vwm, heev laum zem. Nyob huv mas kuab xyeem ntshe li muaj laaj huab sab hauv tau, noj txog xab peb tuab neeg tseem heev coob heev muaj hluav. Nub xab peb li tav su 12 tiv ntxhais hauv tau tseem sim qhib nqaum. Tug txwv tau tuaj txwv hauv tau taag, luag has nyob sau hauv tau dlha qeej, thiam vwm, hu nkauj tej na hab. Cov tuaj sab li tej tuab neeg tuaj paub peb Hmoob li tsav txuj ci na. Ua luag mej yog lub zag twg le? Peb lub zag hu Thoom Ntxwv Yeem na. Nyob puas mas kuab? Nyob Zeej Qus. Nyob Zeej Qus ka. No mej tawm kab tsaa hauv tau tej no? Peb tawm tsaa hab. Ua li tim no muaj luag, tim no tham tuab neeg tham ntau tham coob. Tim no muaj luag peb tuaj tim no nqaum. Tshuaj las nyob sau hauv tau tuab neeg coob ua txwv qev yim vaim, nyob ab phij kuas ntshaav lub tshaav npuam ua si na tuab neeg lam heev ntau hab. Muaj li tseem ntxav txaum xyaam, muaj li tseem ntxav thaam hlua nkauj hlua nraug, muaj li tseem ntxav tsaub noog tus cuam. Ho muaj heev ntau tuab neeg yog txhooj pem qhov tsuab neeg tuaj hab na nqaum tau li. Tus nam hluas mej lub zag twg le? Suab Npaub Zam le. Suab Npaub Zam le ka. Kuv na kab dlej. Muaj ib ntxwg dej hab, nyob txheb yuav 10 daim txav txheb. 10 daim txav txheb pem ka. No mej ib hnub hnub tub tuaj nab nqaum tau txog hnub tuaj? Ua mej tuaj ob hnub, ob peb hnub, yog ob peb hnub, txwv qhau ob peb hnub tab tuaj puas. Tsuas tej kab zoo ua si no, zoo ua si hab. Pham li dlha kab txhaj ncauj los puab li ci mus tej, tiv xav txhub nplooj hu nkauj tej ka. Tub txwv txawv, txwv txhaj ncauj, txwv tuaj xaij ntxwv. Xyoo na nyob thaum noj tsab nqaum hauv tau, txwm muaj luag li tseem xyog mas kuab xyeem li muaj laaj huab sab hauv tau lawm. Yeej vim xab plaub hnub ko muaj txwm txawj hu nkauj li ntxhais Hmoob txawb xeeb laaj tuaj sau hauv tau hu nkauj khaws rov tuam cuab noog. Noj txab taag nkim xab plaub, tas has tas txawb xeeb laaj li yeej tsham huim haj tsi tau khab siav, tab sis nyob ntawm xyeem tshaav tuaj sau moo saib puas muaj hov ntau tuab neeg ntxoov ntxoov li tseem tuaj taug rawv saib. Tav su 1 tiam ntxoov yeej tsham huim tseem sim khab siav. Thaum tuam txhawj saib puas txawb xeeb laaj tawm hlau tuaj, leej leej tub ua sab suv xav li npuaj teg ntxhav. Txhua leej hauv num kuv dig mooj tuam txwj noj txag txhaj zoo. Kuv zoo sab xyoo no tau lug txug kuv li txiv lug mas npuaj teb chaws nyob qhov no uas mej tuam txwj hu nkauj ua tsaug ntau. Txawb xeeb laaj txhaam li Yaj Naj li thib khoob mas kuab lim kub txhov kuv yog tej kub chaw na, tub yog txawm rua Yaj Naj thab mas kuab peev teb chaws li kub chaw. Yog li mas kuab li txhua tsav mej txhua txhiaj ntsoom tub heev nyam noog. Dlua li, zag yeej tsham huim na haj ntav tau Veej Saab peev teb chaws li hluas tub thauj sam pem. Tseem ntxav nyob Yaj Naj yim suj xyuj yeem kawm ntawv li ntxhais Hmoob Xyooj Lej Mem hab txawb xeeb xiam, haj muaj peb kuj coj ntau npe lug li kub sawv xim ceeb ib txhij tuaj txhaam kub. Yeej tsham huim yog yawg Khueb Mej li tsuv tshwm neej Xam Cab Vim tuaj tsuv tshwm. Txawb xeeb laaj hu li nkauj Hmoob, peb Hmoob muaj ib lub hauv tau hab, xim ceeb txhaam li nam yij yias, xeeb ntxaim thaum, txhiaj ntxaim sob tej kub chaw na, cov tej tuab neeg nyam sab ua npuaj teg ntxhav. Tom qaab na, txawb xeeb laaj hab thauj sam pem haj tuav huv huas peb lub npe hu ua Hmoob zaj nkauj na lug xaus qaab. Kuv xav noog ib ntxwg koj, hu nkauj Moob koj hu tau qhov le? Nkauj Moob nuav qhuas los mas kag, ib txhij no peb ib txwm tuaj yog faaj txhaam, kuv ua nej ib co kuv Moob dlawb los mas. Tab sis xyoo no kuv lug khab yeej txhaam huim no xub no kuv tub sim yog kuv txiv txiv no yeej txhaam kuv tshis los mas. Xyoo no koj vim tus dlaab tsi yuav tuaj mas kuab lub hauv tas na, xub meej khab lub txob ntxhab yeej txhaam huim ne? Yeej vim mas kuab no yog kuv li txiv laug na. Mas kuab yog ib txhij kuv yig nyob na ko mus txhab, mas kuab mus txhab qhov ntawm ko le, xub kuv tsuas tes vim txiv txiv ni caj xyaaj los mas kag, pij tseem caj mas kuab yog kuv li caj xyaaj, kuv xaav txov qab luam peev los hab no yog peb Moob ni hauv tau los mas, kuv xaav nyob hauv tau na, thaj tuam txwj hu nkauj ua kev lom zem kag, zoo yim xwb na. Koj tsuas tes tsis xav koj hu nkauj yim xav peb Moob ni ib txoov ua ib txoov txuj ci, tes koj hu nkauj lub fab mim na koj yog tsuas tes lub qab ua cov mam faj txav, ua txhooj lub fab mim rau mam xwb zoo ne. Lub fab mim no yim 是大部分都要靠peb txiv txiv mas, 因為peb nyob pem roob, 日子還是比較苦，因為到處都有吂，因為你看kuv has lub問題呢大家都報个，peb nyob pem roob peb是有的時候ua neej heev txaus nim maub tsis tau noj都是靠peb txiv txiv打拼nqaij lus no los mas. Hauv no 發展 los qhov mas, qhov no kuv nyob 北京發展, qhov no kuv nyob 謝君博 lub 公司 los mas, 準備 xyoo no ces lub xyoo no yuav 出 ib lub 新的專輯, tab sis tsis yog txham Hmoob kuv, kuv yog txham Suav kuv lawm las. 希望 koj ib hawm nyob thaum ua zoo Suav kuv li xwb kuj yim sib zoo yog ho ntau li ua peb Hmoob li, ua ntau txham peb Hmoob li kuv. 一定一定，因為 kuv 身為 yog ib tug Hmoob ne kuv 首先 kuv yuav lug Hmoob, ntawv Hmoob, nkauj Hmoob, 據點 txawj txawj na, ib txwm yog na hu nkauj Hmoob tej no nqaij mus hab. Ntxhais Hmoob txawj xeeb lees li 演唱會 ua tau heev zoo, tuam cuab tub heev nyam saib. Mus hab ntau tub hneev tuaj lig lawm dawb tsis tsuag tsis tau saib pum, tub tsuas tes heev khuv xim. Hnub no mej tuaj nqaus tau mej yog tseem xyav xaiv leej twg? Tseem xyav xaiv los yog tseem xyeej leej nyob hauv ntawm no 開演唱會. Peb Hmoob li thaum ntxhais Hmoob 開 li 演唱會 mas ka, tab mej koj tau saib pum no? Peb tseem yim has los yog peb tuaj lig lawm, peb tuaj txog nig tag lawm, tseem xyav xaiv li ces tseem xyeej leej tsham li tej cov kua Hmoob los mas, no tuaj txug ncua tes tsho rab thwj lawm ces tseem xyav xaiv sim yeej sim tseem yim tuaj txhab ncua, xub tuaj txug tseem hawm peb lawm. Hnub no tuaj tsis tau saib tau ntxhais Hmoob kuv txawj xyeej leej li 演唱會 no nyob kiag mej koj tuaj nqaus tau tej xyov tau saib pem yam. Nyob kiag khib nim xyov tuaj hnub no peb tam xu xyov mus tsev ces tuaj pum los pab 演唱會 mas peb xyov saib nyob kiag kab hais txog muaj.